Tuh, ini yang tadi dibenerin, sanyo yang dibongkar itu. Alhamdulillah udah bener. Bener-benerin apa namanya, stop kontaknya. Terus mulai. Lumayan. Hujannya ini, jadi hujannya gede banget.
Malam. Di Jalan Raya Pekapuran. Saya tadi beli paket apa namanya Bu, blender, coba lihat ini kardusnya. Mixer. Cuman nggak sempet ngambil gambarnya, kita lihat mixernya. Tuh, coba dibuka sebentar kardusnya tuh. Tidak dong tuh gambar. Tuh. Mereknya nggak tahu merek apa nih, aba-aba kali. Habis beli gorengan, habis beli mie ayam. Ini mixernya nih. Kita coba ya. Mixernya ini dari online, harganya 129.500. Ini buat kue, cuman yang dibikin itu telur sama apa, terigu, garam sama sasa, mau digoreng. Ini anak-anak udah pada tidur, Teteh Caca sama Putra bikinnya begini. Lumayan lah. Jadi kalau untuk sarapan pagi bikin kue. Jadi sarapan pagi bikin kue. Sarapan pagi bikin kue. Mau belajar bikin kue? Ya. Malah jatuh ini kameranya. Jadi ibu negara mau belajar bikin kue katanya. Resepnya dari online aja nyari. Mudah-mudahan rasanya enak bikin kuenya. Ini lagi di blender telur sama terigu. Pakai telur sama terigu, ini terigunya tadi separuh. Ini garam. Tasya. Ini mau di apa sih namanya, mau digoreng. Ini telurnya, bekas telurnya tadi mana ya, nih 2 telur digoreng. Ini mah bukan kue, ini mah. Ini saya waktunya makan mie ayam. Ini bau angus, ini agak bau, mudah-mudahan jangan kebakar, awet juga. Insyaallah. Anget pemirsa. Ini merek aba-aba, anget kali. Mudah-mudahan anget, nggak apa-apa, yang penting jangan kebakar lah. Anget ini. Ini tadinya nggak niat beli yang ini merek, tapi mudah-mudahan kuat dah. Makan mie ayam dulu. Jadi di sini saya berdua nih, kameranya besar. Sebentar gambarnya cari yang pas. Nggak ada yang pas kayaknya di sini. Maaf. Ya, nggak kelihatan. Kita terusin, saya waktunya makan mie ayam nih. Cuman ini gambarnya nggak jelas. Biarkan saja buat saya saja. Saya makan mie ayam, cuman gambar videonya nggak kelihatan mie ayamnya. Ini mie ayamnya. Sausnya ini. Sambalnya. Pakai gigi, maaf. Di sini ada gunting, cuman malas ngambil guntingnya. Ini sambalnya. Ini pakai sambal, Bu. Kok nggak ada garamnya? Ini enggak. Lihat ya, ayamnya nih. Dengan ini nasi itu
Siapa namanya? Genit. Masa sih? Makan mie ayam malam-malam nih setengah 10. Jam 10. Ada 10. Jatuh. Udah jangan lupa di like dan di subscribe. Terima kasih, saya makan mie ayam dulu. Diterusin dah. Assalamualaikum. Anak-anak udah pada tidur. Posisi di sini. Ibu. Makan mie ayam terusin ya. Assalamualaikum. Malam. Halo. Hari ini tadi kayaknya saya habis keliling. Suruh ke konsumen muter. Suruh panggil ke rumahnya. Saya datang ke rumahnya tuh tadi ke 3 orang tadi, cuma yang didatangi 2 karena waktunya. Terus tadi saya ke Margonda juga ada keperluan kacamata. Terus udah nyampe toko, hujannya gede banget. Hujannya ada angin hujan gede, pokoknya ada petir, ada anginnya gede. Itu kayak angin puting beliung gede pokoknya anginnya. Tadi saya sempet ngambil gambarnya dikit. Terus tadi udah hujan gede, tadi mau ngupload video tentang beli ini nih blender apa sih namanya ini, mixer. Cuman tadi nggak sempet karena saya potong lensa, agak sedikit sibuk sama ngetik, nggak sempet pokoknya. Terus sampai udah tuh pulang, udah beres potong lensa, data, pokoknya nggak mau ngambil maaf ngomongnya belepotan, beribet. Ini mau ngambil gambar video ini nih, dapat paket, nggak sempet. Udah terus pulang tadi ngambil gambar beli mie ayam. Ini mie ayam yang ini, sampai rumah loh. Udah, terima kasih di like dan di subscribe. Jadi mie ayam ini yang tadi saya ngambil gambar jangan apa kapuran, sama lihat kirasannya yang tadi hujan itu yang gede. Itu hujan gede hari ini. Tanggal berapa sih Bu? Tanggal 9 bulan. Bukan. Tanggal 9. 11. Tanggal 9. Sekarang masa Tanggal 9. Bener, sekarang tanggal 9 bulan 3 2019. Bener, hari Sabtu. Assalamualaikum. Like dan di subscribe, yang belum subscribe biar semangat terus bikin videonya. Subscribe. Assalamualaikum, ketemu video berikutnya. Tadinya kirain saya ke rumah tuh pulang ada anak-anak sini, udah pada tidur. Assalamualaikum.